Allah íbare hárottún mazé hókkor hamot mazé moot foijjonto Allah yíanor mazé sabit kodom rakók. Yar baade Arakanor mazé ziín asé manúic iín de surung óigiyoi, hotá buijjó né? Ín manúic manúicor dóilla no raké Mog bagi, hotá buijjó né? Añára Ruáingare eri manúic manúicor dóilla no raké, zendilla háfe surung bodole surung bana félaiye, hotá buijjó né? Na zanai fare, héya baade iín dhoóñr dhoóñr hóbor de uçí aiyé de, no buzó? Dhoóñr dhoóñr hóbor de tola uçé, te há gura gara hóbor iín ki uçér né? No uçér. Gura gorér, dhoóñr gorér, mani mustokilla bekkún milai sailé surung boni giyói manúic iín. Hotá buijjó né? Maincé héçe hoótto uácca tar kela gas kár, oinna gas kár, hák kosu hár, báiyain buijjó né, házaro asé. Mog bagire zodi macór mazé tin sair bar dóri zodi hé dunudun thiañ diya foillé, íinoré has karbar goríye háito no dilé, iín faibo hoçé? Iín ki Ruáingar hásolot gom de? Naki Ruáinga imandar de, naki hókdar de, naki musolmanor sarang tákiyaré musolman namman asé, naki ham nái? Mor báiyain, onorá buzón né iín kessú hotá? Aziya Ruáinga musolmanor fara bicí fukor 60 ekká Mog accíl deri, ikká beggín musolmanor fara yano Arakanor zobinor mazé ARSA uá uiththé de hékaloti zodi aijja 25 zon maincé 200 lak, 250 lak thiañ hín diye keéngorí? Hín onorá kessú báfi soón né báiyain? 200 lak, 250 lak, hoití fúrai zargói de. Gonti oddá de hétodin laibo hín thiañ hín. Hotá buijjó né báiyain? Te aijja hé thiañ 20-25 zone hín keéngorí diyé? Mog bagi hoóde híbaye Arakanor zobinor mazé larái gorédde sirik Ruáingar modot loiyaré. Onorá yián buzí faron né? Ó Ruáinga zati, hotá yián aga gura fúnibar kucíc goríba. Arakanor zobin híyanor mazé Moge tíaiyaré larái gorí faredde, Moge enkelab gorí faredde Ruáingar doulot loiyaré. Onorá báfi sógoi. Decór bútore yó suñí félaiye ekkuare, maijjé haitté, don doulot beggín loi félaiye, asé de inor thiañ foicá sulai háfeler, bordac gorí no faredde ín zargói, ar di no faredde ín mari félar. Hotá buijjó né? Baade Bangladecór zobinot mazé hodún faraiyé gái, Ruáinga buli hoi aré musolman buli hoi Bangladecór zobinot mazé sáñra loiyé gái. Yar baade Bangladecór zobinot yó dode Ruáingaye modot gorédde Mog bagire. Onorá kessú buzí faron né? Ruáinga inottú dec no lager, hotá buijjó né? Iín ebbar sún behar ham gorédde, hotá no buzó? Ruáinga koum inottú dec no lager, hotá buijjó né? Iman hoóde há Ruáinga koum ibáttu, iman hoóde híba tuáñra són gorí hoilé dó Allar hañsé hok foraiyaré honíkkottú diyaiyó no foribó, són goráiyó no foribó. Hotá buijjó né? Tuáñra gom gorí bába sinta gorí saiyó. Ziín ICC r maabala buzái diyé, uggúa Mog, uggúaye ICC r maabala hoiyaré hotá hoiyé, hotá yían dó borabor hoiyé, hotá yían dó borabor. Bisar táile eri, hotá buijjó né? Bormaye bisar no faibó hoiyé de ín eri. Toi ín tó borabor, bisar táile borabor ódde. Goddari goillé héçe borabor ói no faribó héndilla ari. Toi ín óiye de dhoóñr uáçar hotá. Zobin tará táikke de zobin híyan zodi tuáñra tarár noó héng hoódde óile ar decóitta dhakódde héen hoódde óile, toi híyan okkoré baiththát mazé buzái diyé diya. Hotá no buzó? Híyan ebbar baiththát, híyan bicí dhoóñr sual. Tará Ruáinga koum táikke de híyan zodi tarár zobin noó héen hoódde óile tuáñra tará e decóitta noó héen hoódde óile, yar baade Bangali dhakódde héen hoódde óile, yían óilde jenosaidor asóli lombor wanor hotá. Hotá buijjó né? Yían dhoóñr sual yían. Yían óilde jenosaidor maabalar dhoóñr lombor wanor hotá, jenosaid gorón. Héttin aró hosúri hoóde ar nái en hoitó saádde eri. Buijjó né? Toi jenosaid goijjó de híyanor mazé tuáñra hóñçon baade tuáñrar sual hotá híyan loiyaré tuáñra hóñçi zaiba baade honodin híyanor mazé kamiyab no óiba. Fura duniyair muúntu héen hoitó saádde eriya. Cúkuriya. Ar híyar baade e Rohingya koum ibá iman zodi asé hén hoilé, yían soón goríyaré hopparan, iman tákile manúic iíne Mog bagiré thiañ diyaré zobinot táibolla kucíc gorédde, honó tái faredde no, zanor zan loi félar, táiyo faredde hén no. Thiañyó thiañ fúrai félar, zanor zan loi félar, suñyó suñí félar, suruk banai félar, endilla zobin ó loi félar, goru muc ó loi félar, bekkín loi félar, don doulot Mog bagi, hoiné? E Mog bagi ibá doulot ola bonedde, e Mog bagi ibá híyanor mazé Arkanor zobinor mazé giya bonedde, kúle hale Rohingya doulot. Bangladecót aiccé de iín yó doulot dedde Rohingya yó dode Mog bagiré, Bangladecór gín yó der, baade, híyar baade Arkanot asé de iín yó ódode Mog bagiré der. Te koum iínottú iman asé né? Koum iín musolmanor namot asé né? Mor bái, yían nái no. Hé mozin buzí ailé lekin nái. Aijja taráttu iman táito, buzíto, musolmanor dinor ham goittó, buijjó né? Rosulor, Allar Rosul yían sintó bóli ítara ki goittó hoi faro né? Añárar doulot de beggún Mog bagi loi félar, añáráre mariyó mari félar, añáráre haçiyó haçi félar, doulot ó loi félar, kuli sañdaiyó bekkún añáráttu diya foré, uácce terecce añáráre mari félar, endilla hálot. E thiañgín loiyaré de añára nize baze zade, uggúa tonzim boinné de ibáre ditam bóli, íbar mazé fuain gólai ditam bóli, nize bointam bóli, añára de itarar loi larair mazé tíyai faittam bálla, añára tagot loitam bóli de itaráre dabai faittam bálla. Hén hoiyaré buzénne honikké, mor báiyain, Bangladecór zobinot hodún Mog bagiré, ar dec bidecót hodún Mog bagiré sáñt der diya, dhoóñr kualai kualai. Buzénne honikké no buzér, Ruáingga zati báiyain, buzónne iín. Tuáñra Ruáingga zati bá hoddúr takkar óigiyoi de, hoddúr takkar manúic de híyan ya buzí sógoi. Aijja Arkan Rohingya Salvation Army hoó de híba Arkanor zobinor mazé uiththé de hékaloti dec no báñgibar agottú zodi tará zendilla uggúa ettefak óil, ettefak mozin Ruáingga koumottú don doulot zedúkkun asé edúkkun tará eddókar eddók zodi laráir samanor mazé zodi tará nizoré nize kuwot banai félaito, Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré baár decór manúic iínottú thiañ foicá diyaiyó no foittó. Hotá buijjó né? Baár decór maincóttu thiañ foicá diyaiyó no foittó, tará nizoré nize zodi héndilla foicá ola ba héçe Arkanor zobinor mazé gorib manúic hozon asé de, gorib manúic nái Arkanor mazé. Hotá buijjó né? Baár decór mazé zendilla gorib asé, héndilla añárar Arkanor zobinor mazé na Mog asé, na giya zati Mog, hotá hoi diriya no, zati Mog asé, na tará zum haçi óile hái fare. Hotá buijjó né? Ze taráttu zaga zobin nái, Mog koum hoó de inottú tará zum haçi óile hái fare. Kiyólla? Mura sorkari asé de, hétolla. Tóile ar uggúa rari beçittú eddo Arkanor zobinor mazé zum haçi hádde itattú bíça bóile asé, manúic íbaye tuangor ódde de. Bíça asé de manúic íbaye tuangor, góror tola asé de íbaye tuangor. Oinno keccúr maltamiyanar hotá, oinno keccú zaga zobin, goru sól, don doulot iínor hotá nohó, bíça asé híbaye ódde doulotdar. Zobinor mazé, Arkanor zobinot. Ín beggín tuangor, óine? Beggín tuangor Arkanor zobinor mazé. Aziya zodi ettuttura fara Arkanor zobinor mazé musolman fara fosín gula adde, fukulor sáçer mazé, óine? E manúic íne zodi hé hammanoré sibi dóriyaré tará zodi bekkún ekkattá ói zaito goi buli foitto farar mazé zodi tará héndilla zodi doulot dháli diyaré, buijjó né, mujahid boni zaito goi, átiyar ó gaira zuraiyaré. Zindigi toddúa koum ibáttu zinosaid ówa no foittó, edún manúic dec sárai ówa no foittó, mani noóile eddók manúic morito, kintu eddók manúic mori baade hámaka dec yían Ruáingga thibi zaito goi. Hétunor mazé zendilla añárar Amir sáb hoóil, tuáñra no zaiyó goi, no zaiyó goi, hodún haçi faribó, hodún mari faribó, no zaiyó goi, no zaiyó goi. Héen hoóil dé, hotá híyan óilde mani yían. Hotá buijjó né? Toi aijja híbaré Arkan Rohingya Salvation Army hoó de híbaré hítara Ruáinggaye, añára Ruáinggaye nizor fuain ói baade, nizor fuain kiyólla uiththé dé, añárálla uiththé dé né, decólla uiththé dé, halla uiththé dé. Híyan no buziyaré híinoré manúic buli hoiyaré no gone, híinoré insán buli hoiyaré no gone, iíne hoótte dec loibó kiyólla iman nái dé hétolla. Hotá híin zubanottú kiyólla neille dé, iman nái dé, musolmanor sarang nái dé, mumenor sarang nái dé, híyanolla taráttu zubanottú hotá híin neille diya. Hotá buijjó né? Kintu Mog bagiye military maile doulot hoci hoci di fare. Arakan Rohingya Salvation Army 31 faní háito zaile motto dóri di fare. Hotá buijjó né? Iínoré Musolman hoilé, Musolmanoré ki hoibó tuáñra yá ekkini gorí báfi sógoi. Yián song gorí hoilé dó háppara diya no foribó. Tará 2012 baade lóti Abu Ammar Jununi giyé dé, Abu Ammar Jununi fura Arkanor koumoré ettefak goijjé diya. Ettefak goijjé dé híbar mazé zodi tará doulot ibá loiyaré dhali diyaré zodi foicá ola asé dé, tuangor asé dé, iíne doulot ola asé dé, iíne dhali di zodi goittó, aijja Mog bagiré keéngorí 25 maincé tuáñra 250 lak tiañ keéngorí diyó, í tuáñra tiañ faiyó hoçé? Héntu eddók eddók dita bóli dó Arakan Rohingya Salvation Army re, íba manúic hoddúrot óito, tuáñrattú nize fuain ó diyaré, tuáñrar zobin hín doulot tuáñrar no táito né, tuáñra girós kuwalai no faittá né, Arkanor zobin yían tuáñrar, tuáñrar hókumot tuáñra gorí no faittá né. Yá hókumot tuáñrar goittí, tuáñrar zobin aintí, hín bicí duror rastat mazé fori giyói dé, yían tuáñra hoói faro né? Uite hoódde Bangali, añára hoódde Rohingya, óine? Uite hoódde Bangali, añára hoódde Rohingya. Yar baade Arkanor zobin, híyanor mazé Bormaye zulúm no gorédde koum nái, Mog bagiyó zulúm no gorédde koum nái, dec hín azad óite bicí deri lage héndilla dec. Hotá buijjó né báiyain? Iín buzíbar kucíc goijjó hárottor mazé. Dec iín azad óite bicí deri lage. Hái dhoilla koume Bormar zalem hókumot íbaré honíkka deéi no farér fabilik ókkole. Átiyar dóijje dé tonzim Arkanor zobinot, Bormar zobinot zediggín asé, ediggíne honíkka deéi no farér íbarlói bana enkelab gorédde óiya. Dec yían azad aití bicí deri laibó. Kiyólla azad aití kiyólla deri laibó dé, hín zar zar hókumot tete tuadde. Hotá buijjó né? Zar zar hókumot te síra síra, zar zar hókumot zar zar azadi tete tuadde hétolla. Zodi ek decóitta koum hala ranga uottú ze Mokkuaye hoiyé, ze manúice hoiyé, hé manúice hala ranga decóitta hoóde íbaré azadi óiti, dec yían unnoti goittí, koum cánti tákiti, mili zuli háiti, ettefakor sáñte hala ranga no basá foribó, dec yían baade kamiyabir dorotot zade. Toi manúic koum ín cántit táke dé, yá zar zar bote tete zar hók tetuar. Ín héndilla zar hók tetuade zaga híyanor mazé zar zar bote tete faát óiyaré honó hálotor mazé dec yían azad óiti bicí deri thaim, lamba thaim zagói. Koumó koum bekkín fúrai zaibói, uinó fúraibói, hínó fúraibói, inó fúraibói. Buijjó né? Dec yían azad óiti bicí duror lamba mabelat. Hotá buijjó né? Zar zar hók tete tuadde hétolla. Zodi Arkanor zobinor mazé zeto dhoilla asé, héto dhoilla zodi, zeto dhoilla koume átiyar dóijje, héto dhoilla zodi ek faát óiyaré, hotá no buzó, aijja hala ranga forók no gorí ek faát óiyaré zodi tará jihad goittó bóli, Bormar hókumot loi maramari goittó bóli, ebbere zeçé mani, 3 gónta lager, hotá buijjó né? 5 miletor mazé dec yían gura azad óite aitó goi. Borma óiti Arkan óiti. Átiyar dóijja koum zedún asé, edún ek faát óiyaré añára decór azadi saidde hén hoiyaré zodi goittó Bormar loi, yían 5 miletor mazé dec yían azad. Hotá buijjó né? 5 bosór no, 500 bosór dó azad aití bout kiyamot óibo, ín Allar torfóttun diya foribó. Musolmanor usila loiyaré hás uggúa muúment zodi táke dé óile héçe Arkanor zolor bútore, Arkanor zobinor bútore hás muúment Allaye kobul goijjé dé, Allaye dua kobul goijjé dé, héndilla hénot dé óile héndilla azad Allaye di fare dé. Noóile yían azad óiti bicí duror rasta. Hotá buijjó né mor báiyain? Ín onorá buzíbar kucíc goró goi. Hotá buijjó né, ó zati báiyain ókkol? Onorá Musolman né, añára nizoré nize buzí, nizoré nize zani loi. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré tuáñra kuwot no di, tuáñra dóri di mari híbar fisali gorí baade yó Allaye híbaré kuwot hoddúr diyé, híba asóli muúmen dé hétolla. Asóli Allar bonda dé, Allar meéman dé, Allar mujahid dé hétolla, Allaye híbaré sáñt diyé dé. Zodi héçe yó zodi tuáñra muúmen boniyaré Musolman, sóiyi Musolman boniyaré, sóiyi muúmen boniyaré, mujahidinoré zodi tuáñra híba ma doulot dháli dita, sóbut goittá, fuain dita, tuáñrar zobin, tuáñra etodine raccuri ói zaito goi. Hotá buijjó né? Mog bageri di faribá, surung boni faribá, lasor ma zano céc, horiyó céc, baiddaiyó céc, kulo hale céc. Kiccú nai héçe ar. Eddura zobinor bútore asó de, ino héndilla táiba goi de, kessú tabbe gorédde itaró hái felar, ódone Moge tabbe no gorédde itaró hái felar. Kessú buzónat asé né tuáñrattú? Rohingya Musolmanor akol hondilla gumurai, hondilla toltoilla akol, hondilla iman sára akol sógoi Rohingya Musolman hoó de íbar. Buijjó né báiyain? Hotá eddúr óile buzí farar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.